Il était une fois Moros. Il était une fois un dieu que personne ne voulait croiser. Un dieu sans visage, sans voix, mais dont la présence se faisait sentir dans les silences et les soupirs. Ce dieu s'appelait Moros et il était le destin tragique. Il ne décidait pas de la mort, ce n'était pas Thanatos. Il ne guidait pas les rêves, ce n'était pas Hypnos. Non, Moros, lui, faisait naître le pressentiment, cette étrange sensation qu'un malheur approche, lentement mais sûrement. Il ne frappe pas, il annonce. Il est ce poids qui tombe dans le ventre quand on sait qu'on ne peut pas échapper à ce qui arrive. Fils de Nyx, la nuit, et frère de nombreux autres puissants, Moros était né dans l'ombre au tout début du monde. Il était là bien avant que les dieux ne vivent sur l'Olympe, bien avant que les héros ne fassent vibrer les champs de bataille. Quand un roi se sentait menacé, quand un héros sentait sa fin approcher, Moros était déjà là, invisible mais présent. Pas pour les punir, non, pour leur rappeler que personne n'échappe à son destin. On raconte que même Zeus, le roi des dieux, ne pouvait rien contre lui, car Moros n'est pas un dieu que l'on combat. Il ne brandit pas d'armes. Il est une idée, un mouvement, une force. Certains le confondaient avec le désespoir, d'autres avec la mélancolie. Mais Moros n'était pas triste ou cruel. Il était ce qu'il est, l'inévitable. On dit aussi qu'il accompagne les moires. Ses trois sœurs qui tissent, mesurent et coupent le fil de chaque vie. Et que parfois, c'est lui qui murmure à Atropos, une des trois moires, quand il est temps de couper le fil. Moros ne parlait jamais, mais on le sentait comme un vent froid dans la nuque, comme l'ombre qui grandit au pied du soleil. Et pourtant, sa présence n'était pas toujours mauvaise, car si on ne vivait pas avec la conscience que tout peut s'arrêter, comment savourer chaque instant? Comment aimer plus fort? Comment être courageux quand tout semble fragile? Il était une fois un dieu dont on évitait de parler, car penser à lui, c'était penser à tout ce qu'on redoute. Mais il était une fois un dieu qui rappelait à tous que la vie est précieuse, justement parce qu'elle a une fin. Il s'appelait Moros. Je vais continuer à te raconter les plus grands mythes et contes de notre monde. Alors abonne-toi vite à mon podcast pour ne rater aucune de mes histoires.